lapha ke ngimeme ubaba William ngamema nomama uWilliam. Izathu sokuba mema ngumndeni obonakalise ukukholwa nokuqonda kakhulu kulobunzima lobu esibukane nabo. Sengike ngaya nami endlini yabo okanye ekhaya labo eCape Town siyozama ukubhula amazolo ngawumthandazo. Ngase ngithi hayi njengoba umama kade evakashe enkonzweni ake ngibameme sesike sihlale phansi sixoxe ngohambo abaluhambile bezama ukulungisa impilo nangemali abayichithile bezama ukulungisa impilo. Angibingelele kubaba William. Molo mkhulu. Niyaphila? Siyaphila mkhulu. Njani? Hawu siyaphila nathi. Sibonga ukuba nani kulo mkhukhu wethu. Umkhukhu wakho mkhulu. Sibingelele mama William. Molo mkhulu. Ninjani kodwa? Hayi siyaphila mkhulu. Siyaphila. Enkosi. Ngiyabonga ukungiboleka leli thutshana uma ngumema ngithi hayi akusondele ngapha la ngifihla khona ikhanda. Saseke sizothi mama ukuxoxa ngemali engango 1.2 million okanye engaphezulu kwa 1.2 million owayichitha uzama ukulungisa impilo. Umama nje angaqala mhlambe ekuqaleni ukuthi kwafika kanjani ukuze uchithe imali engaka uzama ukulungisa impilo. Okay mkhulu enkosi ndiyabulela. Yo mkhulu ndagula ndiqale ugula like phangabo May ndagula ndavela ndangumuntu onomzimba otyhafileyo. Kusukela apho ndafumanisa into yoba ndi-pregnant ndayolala esibhedlele because ke ukucabanga andibe right ngalo lonke ixesha so ndaya esibhedlele I think ndilele about 3 weeks. May 2011 yes kwango-2011 then even koko ndalala esibhedlele I think noba ndichithe about 2 to 3 weeks bezama udiagnose uba nantoni na because bebengakwazi uyifumana into yoba nantoni na but ekugqibeleni ke ngoku bathi ndine-polymyositis which is a muscle disease atheka zonke ii-muscles emzimbeni wami. It's a weakness of muscles. What? Polymyositis. Poly. Yes. Okay. Poly for all the muscles Okay. of the body. And ziba weak then because is weak zigcina amanzi emzimbeni, they retain water. So ekuhambeni ke ngoku ndalala esibhedlele bathi no nansi banika i-treatment bathi you can go home. Ndikhumbula ngoku bathi bandiye endlini ndangakwazi uhamba ndisendikwi-wheelchair because besendityhafile imilenze yam. Ade utata abuze uba hayi bo njani nithi uba nimdischarge njani umuntu kodwa akakwazi uhamba nge-wheelchair. Bathi no it's okay because une-treatment uzoba right. Okay ndihambe ndiyotsho endlini noba ndihleli kangangeveki. Just before that into eyenzekileyo ke safumanisa into baqale kwabanzima apha endlini. Utata kwaphela umsebenzi kwacaba hey kuba nzima ngoku imali ziyasebenziseka like sayinotice into yoba no there's something wrong apha why siphelelwa zimali and yet ngapha ndiyagula. I remember ngenye imini sasihleli ngasephuleni ndithi kuye don't worry tata because noba kungenzeka into yoba because siluze ezi zinto like indlu nemoto sizokwenza anything esinoyenza noba sithengisa ntoni noba sithengisa iipolisi zethu but you won't lose everything. So sahlala ke kwenzeka ndagula nyani ndaba serious. So utata ke kuzofuna umsebenzi eJoburg ngela xesha ndihleli endlini ndafowunela umamam ndahlala nomamam nabantwana bam. They were like 11 omnye inobe na 15. So uyaqona khonto bakwazi uyenza andikwazi uzenzela nto kwaye andakwazi uzivasa ndakwazi nothini nje ndangumuntu okhoyo. And then kukhona ubrother wami so ndincitswa ngubrother wami uvasa. After a week ndafumanisa into yoba kuphelile ngam. Ndafowunela ugqirha
ndamxelela but ufumana mos i-secretary kagqirha kunzima uyofika through kogqirha. So ndamxelela into yoba ndiyagula and ebusuku ndiyakhohlela kabuhlungu but emini ananto. And naxa ndincokola uba unongena ufike ndincokola, you can't say into yoba ndiyagula. Nam andizazi into yoba ndigula njani kodwa ndiyagula. So wathi mandiye esibhedlele ndiye kugqirha ndiyobona ugqirha then ndiyotsala negazi. I think it was Wednesday. Then nyhani ke elaa xesha andisakwazi udrayiva, abantwana sebehamba ngetransport because bebedrayiva ndim uba sesikolweni but ngoku andikwazi udrayiva. So ndaya esibhedlele ke ngoku ukuya kwam esibhedlele ndacela utaximan, ndafuna utaximan. Ukuya emotweni I couldn't because zizi-steps. So kwafuneka ubrother wam nodrayiva iteksi bandifunqule bayondifaka emotweni. Fike emotweni bayondibeka esibhedlele, bandikhwelisa kwi-wheelchair ndayotsho kwii-rooms zikagqirha wam, i-physician. So ufika kwam kwi-physician wathi uba mandinyuse izandla, like lift izandla. Azanyuka izandla umna. Bendingayazi meaning yaloo nto ngelo xesha uba izandla xa zingenyuki uba zithetha ntoni na. So wathi no, ndikuthumele i-ICU nyhani, but akandithumela kwesi singakum isibhedlele i-ICU ndiqhela uya kuso, wandithumela kwesinye isibhedlele. At the time ndi-pregnant ke. So ndayotsho nyhani waorganiza imoto yesibhedlele, not i-ambulance but imoto yazondithatha yandisa phaya. Fike esibhedlele kwabe kulungiswa. So surprised uba hayibo kwenzeka ntoni. Even on the way to esibhedlele ndibhalela iitshomi zam uba I'm in ICU but I'm not dying. Awushiyele nam lo message. Nawe ndakuthumele yawa. Yeah, I'm in the ICU but yeah, I'm not dying. but I'm not dying. So xa ndifika ke ngoku e-ICU bandifaka kwi-room eyodwa. Okay, akwabikho nto ifani kum xuma andispecial nako ndifakwa kule room yodwa. And njeba ndilapha bendilungisa yonke into bepreparisha, ndicinga fanuba ndibukele like uyagula lowa, uyagula lowa, uyagula lowa, not knowing into yoba mna qala ndiyahamba. Ubona abanye abantu abagulayo. So bade bagqiba ke omnye ugqirha like bemane bendivuthelisa nezinto, then omnye wazothi kum banomatshini kufuneka bewufumene. Lo matshini ufuneka bawufumane bawu-order from Durban and it's 105,000. Umna ngowantoni lo matshini? Athi no, ngowokuncedisa uba mawuphefumle. Mna okay. So baphinda babuya bandixelela into yoba bawufumene, i-medical ivumile into yoba bawu-order and uzofika ebusuku. Nyhani ndalala ebusuku, bandifaka ke ngoku koomatshini, ndaphefumla ngoomatshini. Kulapho ke ngoku I was like no, I can't breathe ngoku. Ndiyava uba nditshintshile andikwazi uphefumla. But still ayikho laa nto ithi kumba kubi ndimangalisiwe nje uba waye bendifaka koomatshini bendiphefumlisa ngoomatshini. So ndalala kwangoLwesine, I think ngoLwesine ngoLwesine ngoLwesithathu ndizama ukufowunela awuyiphenduli ifowuni. Ebusuku ayiphenduli, iyakhala ifowuni kodwa akho mpendulo. NdiseJoburg ndibuze ke ngoku ndifowunele ubrother wakhe ndibuze before kwenzeka ntoni. Hayi ndimgqibele ngoLwesibini. No, kungoLwesine ngokufowunayo because ndingene ngoLwesithathu esibhedlele. So mna ngoLwesine ke ngoku ndithi kusista ndithi ndicela uthathe le fowuni yam uyifake edrowini because iyandiphazamisa, kukho ii-calls ezininzi ezingenayo and ndiyaziva into yoba andikho kwiposition yophendula ifowuni ngoku because ndiyaziva uba nditshintshile, umzimba wam udiniwe and andikwazi uphefumla kakuhle because lo matshini ungathi uyandishiya u-faster than me i-breathing yakhona. Then kwazoba Friday ekuseni. Ndabona wena Friday ndiza kuloo ndawo kanye ndifowunile awaphendula. Ndakhomba there's something wrong. Ndadrayiva asuke eJoburg. Kude ndithe iplane for say is expensive.
that drive, and ndifumana ke the following day nakume there's something wrong that drive. Ndayofika ekuseni ngoLwesihlanu. Xa ndifika ekuseni ngoLwesihlanu uyanantsika ke uyotsho esibhedlele. Xa ndifika ugcwele nje kwa-pipe neendundundu. So andibone yena xa ndingena asuse le nto ilapha enantsikeni. Umama ukubona no ndicele kulo nesi kaloku uba makayisuse. Ndibuza unjani, athi ndi-right, wabe uphelele pha. Wemka ke ngoku cwaka zone tu. Bangena kwikhoma ke ngoku. Babuyisa inantsika oxygen yonke laa nto. Wangena kungeli xesha uyongena for 6 weeks kwikoma. wahlala 6 weeks kwikoma engakhulumi ngenzi loo nix. Ndithi ke ngoku xa ndibona loo nto ndibuza kuna ndaba eva abagqirha bathetha nge-Afrikaans tontoni uWes utsho ugqirha lo wakhe inantsika ke i-GP yakhe tontoni ndithetha nge-Afrikaans tontoni ayikho good tontoni. Mandingababonisi uba ndiyayiva le nto bayithethayo ndabayeka. Xa besithi ke xa egqibe yonke laa nto yakhe intontoni waphuma. Xa ephuma ndamtsalela ecaleni ndabuza kwenzeka ntoni. Andijonga. Ndathi hayi ndixelele inyani, ndamjonga emehlweni. Ndathi hayi ndixelele inyani. Wathi hayi andifuna ukuxokisela kubi, anything may happen. Nyama zonke ii-organs zakhe zicollapsile, ii-lungs, heart, everything. Unansi buza kwenzeke into bathi hayi le treatment simnike yona ila prednisone iveske ya collapsisa inansi ezi muscles, so amanzi angena ke ngoku kuza muscles. So bazama balwa loo nto ukhupha la manzi kuzo zonke ezi organs. But uthi hayi don't put up your hopes, anything may happen. Wandishiya ngolaa hlobo kulo 6 weeks lo lami kulolo suku ngoLwesihlanu njengoba ndinantsika ndifike phaa eKapa. Wathi anything may happen, we just praying for whatever. kusukela kulolo suku lolo ukuze sifike kulamaviki awu6 yes ubaba bekenzani mhlawumbe ngasichazela lapho ukuthi bese nigive uphile okanye naniqhubeka niye esibhedlela. Hayi ndandiqhuba ndimndodwa ufika ndihlala esibhedlela laa mini ke ngoku le mini kanye ndahlala late ndahamba okho ndihleli nandi ndithandaza apha phambi kwakhe ntoni late ndagoduka sekulate nyani. Xa ndifike ngoba phaa ngo-11 ebusuku wandifowunela ugqirha wathi baqhela umsa phaa kuthi eBlowback kule game ebesekwesaa sibhedlele enantsikeni into lesibhedlele eMillerton. Uthi uzukhumbula inkosikazi yakhe i-pregnant, asina antenatal unit apha eMillerton and funeka sisindise one of them. This is operation. So funeka sidecide uba sawunantsika bani between the two, umntana umama. Kwamele wenze isinqumo kulo. Kwathiwa kungo-past 11 ebusuku kwathiwa siyacela uye eBlowback phaa kuwe uyombhalisa esilongo wenze i-paperwork. Thina samsa kwelaa cala so that sibone uba sawunantsika kanjani. But we have to make a decision, which is Friday night. Ndanantsika ndavuka ndayotsho esibhedlele ndafika ndambhalisa ndenza yonke laa nto. Bona ke ngoku ukwi-ICU phaa bastruglisha umsusa kwi-ICU yesibhedlele umsa kwi-ICU ye-ambulance. Bathatha ixesha but eventually cut a long story short bayenza loo nto. Bahamba bayizotsho apha kum kwesi sibhedlele ndimlinde khona sekusebusuku ngoba bekuphaa ngo-1 ebusuku kuseni. Bafika behamba ngeemoto asingaphi apho azininzi nje imoto ezincinci. eyi-1 ihamba phambi kwe-ambulance, eyi-1 ehamba emva kwe-ambulance, ibe yi-ambulance kwimoto nganye na-4 nalapho kwe-ambulance 441 abantu yabantu odoctor okanye ngabantu nje odoctor
abagadile naba abantu be-ambulance entuntuni abagadile hayi bamnansi bamfaka phamva babuza uba sendiyenzile yonke nathi no sendiyenzile babe bendibiza ke ngoba funeka sona sestabiliziwe funeka senze le decision imuphi ophila ngayo phakathi kwabo babili ndanantsika ndahlala hayi kwanzima they struggled khange bakwazi ukumstabilize from the ambulance i-ICU ambulance kushe ICU esibhedlela bancama pha past 2 bathi mandigoduke siza decide ekuseni sakwenza decision ekuseni then xa ndithi nansi ke ekuseni xa ndifika pha bathi kuko I still want to know this professor. I don't think it was a real person. Kuba kwaqala that first time ebe admitiwe befuna i treatment kwafika lo professor bathi nje kulo professor othe mabateste lento imyositis because bona bakwazi uyifumanisa bayintoni kuze banikwe zapilisi kwakwana this very same professor uthe kubo musanathatha ichance don't operate uba bathe no kaloku asikwazi umnika funeka kusemnike kungela xesha bezamvulela la machine we$84,000 une compartments ezanto la machine wathi kaloku xa sizamnika lokufaka kulo machine umntana angaba affected zezi nansi ke sizamnika zona ngoku wathi lo professor akho straight cut kulonto umfakeni kulo machine umyekeni umntana phakathi izaba yinantsika yenkosi like uba uvumile uba uphile omnye uzawuphila lo ovunyiwe inkosi uba makaphile uzawuphila yeah basaye ngolo hlobo udecide ke kuba sizawusindisa abani phakathi kwaba babili kwakhetha inkosi ngokuya kwesibhedlela kwakumele kube khona mhlawumbe singathi offer yes and then ubaba kwakumele athathe isinqumo kuloko ukuthi umntana ngiyamsindisa okanye ngisindisa umama so ke endlekweni zenu safika kanjani mhlawumbe masingachaza ukuthi saqhubeka la nanibhadala kanjani konke lokho abhadala i-medical aid yabhadala but zange ibhadale yonke into it was actually more than that 1.2 about 1.4 ne but i-problem million because eyona problem yayinzima zi-specialist and i-specialist bezicharge 200% i-medical rate okay so medical ibhadale i-100% enye 100% ishekele thina and mhlawumbe maku 50,000 obhadalwa i-medical aid nawe kumele ubhadale like umzekelo like akumbi consultation isibhedlele sona at least ya coverage but pha is like xa udibanisa la tota noma thina sabhadala something like what 5 what la mali I'm not sure kodwa sabhadala but le yona ye 1.4 it's like i-admission yesibhedlela la mzuzu ndandulele e-ICU plus nalana ntsika because kaloku njengoba ulele e-ICU balwa ngosuku oleleyo nezatshe nabamatshini yonke lanto esetshenziswa kuwe yaya yona iyodwa nje ngaphandle kwe-specialist emveni koko endakwafuneka ndiphinde ndizibone because uphuma kwami ke ngoku e-ICU ndaya esibhedlele bandi-admitha ke ngoku ewadini then yenye imali separate from that one ye-hospital then usuka apho bandithumela e-rehab uyabaleka kaloku now usenansi i-ICU for that like enantsike for the last 6 weeks last 6 weeks hey ayinzima last 6 weeks it was the toughest time of my life akakho omnye umuntu uze esibhedlela wonke umuntu uyoyika kwa umama wakhe uyoyika uzombona ndimndoda nami lithemba nje otherwise
ukubona umuntu alale akhonto uthule fike ndimbambe isandleni uthandaza ndiyeke andiyazi uba ndiyeke nini uthandaza it's just uthandaza uphele lesithubeni but kodwa na-survive lo 6 weeks then after 6 weeks kungona ke ngoku wangathi uyabuya ngathi phofu uqalisa ungathi ufuna uziluma wenza inoise so ndanethemba ke ngoba she's coming back kulapho ke ngoku mhlawumbe after a week ne ndathatha ndazisa abantwana ndinethemba ke ngifuna ubabonisa nokho umama wena uyareact hayi ndaba-traumatize abantwana shem kubo they thought uba ziyobabhabhayisa ukuthi sekahamba ngoba lesa simo kade ekuso abambonanga ekuso mabeqala ukumbona ke manje ubhetele in my eyes but kubo they thought she's passing on so ayayitrauma nje kubo shem singakafiki esibhedlela mhlawumbe kukhona eminye imizamo ngaphandle kwesibhedlela enayizama okanye imizamo oqala kwabayilona esibhedlela no sengishumalana nesimo sikamama yo hayi andiyazi khona ngexesha ngoku sendisendlini after ndibuyile esibhedlela because le iqale yenze fast but before ndiyolala esibhedlela ne soloko ndandigula qithi ndaqonda andifuna ugoduka mna ndifuna ekhaya it was June holidays so ndithi kuye tata kwakufanele siye kokwabo kwakuzobakho umcimbi ne so ndithi kuye no mna ndizoya kokwenu emcimbini ndizawugoduka ndizawuya ekhaya nyani ndayotsho ekhaya ke then ufika kwami ekhaya ubrother wam omdala akayo firstborn uzemva ku-firstborn because i-firstborn siyatshona wathi kumamam kuye kamthathe uye naye ebuhlanti ukhe uthethe nabantu bakowenu bamjonge kuthathwa wena kuthathwa mna nyani waya ke ebuhlanti wathetha ndabangathi ndibhetere kangangento yoba ukuya kwam ndandine-short breath kakhulu ndandingenawuhamba ndisuke apha ndiye phaa kwesasitulo so xa ndilantuka ke ngoku xa ndinewari yoba ayiwandi epleyinini bazandithatha njani because uba banondibona uba ndikule meko ngekhe bandithathe then xa ndibuya ke ndabuya noko sendibhetere ndingcono kancinci nyani ndahlala ndayolala ke oko esibhedlele for ukuba before ndiyolala esibhedlele ndiye kwigayini because ibiyidate yam so yona yathi nje yawundibona yathi Thandeka what's wrong mna I don't know wathi no this is not right because lantuka kwi-early weeks ze-pregnancy you can't be like this then one tester wa-admitha immediately esibhedlele one tester wafumanisa into yoba no the baby is fine akho nto irongo nayo then after sendibuyile ke ngokwesibhedlele kulaa 3 weeks yokuqala utata uyakhumla waya kulo tata eRhawutini umqondo ungabizi nathi yayingenguye but wathi ukuze lo tata abuze into yoba ukhona na ngubani lo mama ugulayo uleleyo uthi wena inkosikazi yakho wathi no uzaba right wakunika amayeza esiXhosa la tata seRhawutini kwaye ngolo mama wase hayi kabe nguye ngulo tata seRhawutini so wabuya wena namayeza esiXhosa okay ndiyawasebenzisa amayeza esiXhosa ndandikasindiswa ke ngelo xesha kodwa imbangela yokugula kwakho kwabonakala ukuthi uyagula but uthi uguliswa yini akuzange akho umuntu uyazi no abakayichazi uba yintoni kwabekho umuntu uchazayo uba yintoni nayo sisenaleyo gqirha ithi uba zii-muscles zilanto zingenwa ngamanzi so salantuka basebenzisa ke ukula mayeza ngexesha ndiye ndiba wesi ndisebenzisa la mayeza ke ngoku esintu but ndaye ndisiba wesi ukuze yoniphele ndiqonda uba mandifowunele ke ngoku ugqirha because ndaye ndisiba wesi bengakwazi ukuguquka ebhedini mkhulu njengoba ndilele funeka xa ndifuna ukuguquka ndibize umama azondiguqula ukuba lifuneka ndisebenzisa ibathroom funeka andibambe ngokwakhe andisekela ndike ngebathroom
up until ndadicide uba no mandiphindele ke ngoku kugqirha. After ke ngoku ndisesesibhedlele ngoku isesibhedlele kaloku Okay. ngoku kuze ke ngoku lo into lento umntana so ufakwe inantsika i-monitoring apha njengoba leli wathini apha corridor ba-connecte i-screen so monitorisha umntana kuba besithi kunokwenzeka nantoni na emntaneni and then as soon as uba kwenzeka into ofuneka bemkhuphile uba uyafa of uba besitsho because izawuba yi-danger for ubomi bakhe umuntu ugcina umntana onantsikileyo esuswini kodwa the more iintsuku zihamba the more eba strong xhuma so kodwa engakhulumi umama wayengakhulumi eqhuma nje kuphela umntana xhuma Umntana, uyabonakala phaa escreenini Okay. so they were just surprised nabo bebesithi i-miracle baby yabo leya yeah because maybe expect uba as soon as they switcher on abamachine uthule uzawuthula yena umntana so naphuma kanjani esibhedlela usho ukuthi wa recover kuloko umama esesibhedlela esesibhedlela wabuya kwi-ICU kwi-ICU wayokhutshwa ngubani umakhulu wayekho kwi-ICU into endandizibone e-ICU but e-ICU I remember umama it's like nje mandihleli apha nje mna wayehleli phaa encokola nomnye umama but ndingakwazi uthetha nomntu. I was trying into yoba ndifuna uthetha but andikwazi uthetha namntu. So kwabakho umfundisi ingathi kwakho the pastor okhoyo apha ongugqirha apha e-ICU. So ngale mini ke ngoku kufuneka ndiphumile e-ICU ndathathwa nguye male nurse wahamba nam wandisa ewadini. Kodwa xa ndifika sendisewadini ke ukundibuza into yoba ngubani lo bendizise apha, ngubani le male nurse, akuzange kubekho mntu maziyo. Wonke umuntu uthi no, zange kubekho male nurse enjalo phaa eyayindisilela nto ke newadini. So ndalantuka ke ndancama ngolo hlobo. And ndikhumbula the first day ndifika phaa kwangena omnye unesi ebusuku omhlophe wathi wanjonga nje waphinda wahamba. Then wabuya the following day wathi kum, hey Thandeka, uyayazi into yoba I couldn't sleep. Ndifike endlini ndaxelela umyeni wam uba ngawe kufike wena ewadini and xa ndiyokubona I saw the face of an angel. Umna, oh okay, but angakwazi uthetha, ndiphume e-ICU ndingakwazi uthetha, ndingakwazi uhamba, ndingakwazi kwenza nto. So athi ndibone like you were very different. Andithandazele ke. Okay, ngamnamsebenzi ke. Ndathunyelwa e-rehab because kwacaba funa ndidischarge ke ngoku esibhedlele. Baloku ndilandukile ndiphumile e-ICU, akho nto banoyenza, kufanele ndithathe i-treatment ndiye endlini. So wabuza kwakhona ugqirha wam uba uzoba nabantu ake mna ke ngumama wam na-70 osendlini, uzawumuva ngubani around. Ndathi I don't know. So waorganize ke ngoku into yoba ndithunyelwe e-rehab ndiyofundiswa uhamba nothini. Ndayotsho rehab ke ngoku ndazama ukufunda but before tata before lo mama waseBhayi uyeni ngonto ise-rehab okanye sesibhedlele lo waseTinarha ubusophumile. Mkhumbula kaloku ngoku kwenzeke into kale ulo khumbula ndiphinde ndabuyela eJoburg ne afumana mosla umsebenzi ndabuyela eJoburg. Xa ndibuyela ke ngoku kwathiwa nanku nantsikile ukubreakhe amanzi. Oh okay. Ndabizwa ke ngokufuneka ndibe phaa for ubunantsi uyobeleka. Ndabuyela ndanantsika bafika ndahlala kungeli xesha ndikade okuhle nawe was afterwards. Then emva koko
ayisakhumbule how long i-period kodwa emva kokho ndibuyele back emsebenzini ndadlula eTinarha kukhona umama wayeyi-4C olikhaladi wathi ndingena wathi you know your wife uthi supposed to be dead uthi I can see nansi i-death date yakhe yama ngojuni ngojuni I don't know uba kwenzeke ntoni kodwa ubhubhile une-date yakhe uthi ndiyayibona nansi i-date yakhe inantsikile yama uba wachaza nokuhle zonke izinto uba this one will be a troublesome kid ntoni uzawusokola enantsini esikoleni Sisengatete umama. Setetini. Kodwa wamchaza. Wena kulo mama ubuyokwenzani ukade uye ngasiphi isizathu? Bendifuna uqonda kwenzeka ntoni. Because ogqirha like ukhutshiwe esibhedlele. But akakho right. Ngela xesha musandi kwafuneka ndimthathe nge-wheelchair ndithini yonke into. Wayithola impendulo kulo mama? Zanga akwazi ukutsho uba yintoni. But so ngalesikhathi uya kulo mama umama usesibhedlela okanye usekhaya? Usekhaya. Usekhaya. Unomntana omncane. Kodwa still umntana akekho right. Yena umntana waye right 100% but mina ndangekabikho right. Wena ungekho umntana right. Nje ubona la mama wabona like ubheka phambili umntana ntoni wabona nale uba hayi lo wabhubha. Une-date yakhe imangaze leyobhubha mama. Zama ukubamba nesikhathi lapha. Yeah. Imangaze lokubhubha mama uzawukhumbula ukuthi sizofika mhlawumbe ukuthi sahlangana kanjani. Uzawukhumbula amazwi ami ukuthi ngathi ngengugarante wena. Kodwa mhlawumbe abantwana kuyomele ngisebenze extra hard mawuthi mhlawumbe ngizanihlenga nobathathu. So legama lokufa kwakho linamandla empilweni yakho. Ngoba ubaba uma ngabe eya kulomuntu obonayo kukhulunywa ngokufa esibhedlela kwakumele ubaba yena ngokwakhe azibulalele oyedwa phakathi kwakho nomntwana. And then lo moya lowo sathi noma besihlangana ukuthi lo moya usaphila. Ukuthi angikho 100% sure ngawe wazi mama wena mama wathi kungcono uma kungahlengwa abantwana. Kungangcono uma ukuthi mhlawumbe okay ngapha kuwe akukho okungenziwa kodwa ebantwaneni sengibheka lo moya wokufa ukuthi unamandla angakanani ngaphezulu kwamama. And then sibuye futhi sibheke isizathu sokulimala unyawo lwakhe elokuthi lo moya wokufa wangathi usenawo amandla. Mhlawumbe ukuyivala ake sivale ngokuthi kwafika kanjani ukuthi mhlawumbe sizesihlangana isibhedlela before sihlangana le 1.4 million isilahlekile vele ngoba vele ayiwenzanga umbahlo babathi it's a non-curable disease. Like asoze iphinde iphele ndizophila nayo ubomi bami bonke ndizophila ngempilisi. And even then bathi ngosela xesha phofu yayidansike izinto kodwa it's 5 years lifespan yomuntu onalesifo leso. 4 years. Ngumuphi unyaka lapho? 2011. Sesina over 10 years manje. 14 years. 14 years. Bese ke sihlangana kanjani? Mna ke ngoku intombi yami ithi kumba mama khayokhangela i-content because i-YouTube. Khayokhangela i-content khangela naku Instagram naku TikTok. Mna andiyazi nalento i-TikTok yintoni lonto TikTok. Athi hayi ndizawulanda ukwenza kwenzela andenzele. So ndimane ndijonga ke andikayiboni i-content phofa ndiyani into ekufuna ndiyikhangela. Ndabona wena kwavela ivideo yakho. And ndayijonga kwakho into endikhumula ngathi wawuvela andiyani uba ubuvela emakhaya sam Eastern Cape or KZN, I'm not sure, but kukho itraki eyaphantse yakutshayisa
ubulela ke ukulo omnye udriver owaphuma ecaleni ukuze kusindise le lanto kanjaka. Okay. Dilani ke ndithi ke mina ke shem lo bhuti. Umntana abantu. Okay, ngamla sendidlule ndingayithathi serious. Phinde xa ndiphinda ndijonga phinde kuthi gqi ivideo yakho. Ndikhona hayibo kutheni ezi videos zimane zisithi gqi ndidlule. Phinde vele ngo okay make ndimamele. Khumbula enye endayimamelayo wawusenza umzekelo ngemali encwadiweyo wawusesidulini kodwa. I think yayimali ekhonjelweyo ntoni ndiqoma hayibo ikhona into there's something efuna ndimamele lo bhuti nangatsho noba ngutata ikhona into efuna ndimamele lo bhuti. Ezinto azithethayo zinika umdla. What if eyethu isituation ikhona kwezi zinto amane ethetha ngazo? So kwenye ivideo andisakhumbulayo yanto ndathumelela utata ndathumelela nentombi yam abazivula. Ndaphinda ndabukela ndaphinda bathumelela. Kweyesithathu ndabuza tata uyivulile la video. Wathi hayi bengekayivuli. Ndathi please tata ndicela uyivule. Ingathi ngumuntu ozasinceda lo. Ndibona ngathi sithunyelwe kuye ingathi obethu ubomi bangabusindisa because izinto ezininzi zezinto ezenzeka apha endlini. Hayi ke naye wayijonga kwakuno October November 2023. So ndeva pha ngoDecember kumention into bakuzobakho inkonzo apha eGauteng ngoJanuary. Ndathi kutata uvile kutsho kuzabakho inkonzo eJoburg ngoJanuary and yena besephangela apha eJoburg. So ndathi kunganjani ba ungakhe uzama ukuya kule nkonzo. Waphinda ndamva umkhulu echaza uba makubhaliswe for iWhatsApp group kubusi. Ndamtsho tata mamela kuthiwa umuntu ongisisibusi olandukayo. Hayi wayenza ngokhawuleza ke ufasti ke wayenza naye ekuyenzeni waza enkonzweni. Ngelo xesha ke sesibona mos ba imeko akho nto ilungayo mkhulu. Sukela ngo2011 it's like yonke into nje yaphela. Instead basikhule yonke into yaphela, abantwana bayafunda but akho nto nje ehambela phambili yonke into. And nami impilo yami ibinabo bhetere ndihamba kogqirha kokoko. So weza ke enkonzweni. Emveni koko ndeva kusithiwa kukho iWhatsApp group yase Cape Town. Ndathumela kwakuye tata cela ubuze kusisibusi inumber yase Cape Town yeWhatsApp group ndijoin. Ndajoina nyani ndadibana nonto ndathetha nonto. Then ekubeni banisijoyinile ndeva ndathi tata ingathi iyacotha le yakho yohlolo kwaseJoburg. Ingathi yase Cape Town izawucotha nawe registerisha apha eCape Town for uhlolo. Then ndaxelela abantwana bam yabazi ke abantwana mama okay akwamsebenzi ndangabaforce but ke ngoku kuthe ngobona nabo imeko zabo ba azibi right but hayi mama ingathi nathi siyafuna uhlolo ukuze ke usiphele sesibhatele kanganto ba lo umncinci yena ubhatele inoba a day before uvale into ba iCape Town mayipheze ngokubhatala for uhlolelo. Sabe ke ngokusidibene nawo ngolo hlobo mkhulu. Satholana ekuhloleni kwethu. Uqale wahlolela mna. Weza ngalo omdala wayesemsebenzini. So wathi makandifake nami kwi-call, wandifonela wandifaka kwi-call. Wena wawungekho aware into yoba nguye like umntana yeyo. Then waza ngalo uyintombi yena wayesendlini fortunately naye wathi makandifake kwi-call wandifaka kwi-call. Ndim ke ukuzoxela into baye ngabantwana bam abamkhulu busongihlolele wena wathi. Then ke ngoku wabe uyihleka wena usithi khona ubaba ogangelwe imali enkulu ndiyoyika nomfowunele ndithi ke mna ke hayi ingathi ngumyeni wami lowo mkhulu. Kwaku-35. Yes, yayi-35. 35,000. Okay. So kanti nyhani nguye. Sabe ke ngoku sidibene nawo ngolo hlobo. Nabe negangele nani. Yes, sabe naye yeni yadotelesha Yawuthi 35 umama nabantwana masehlanganisa. 70 kaze hlangene. Sathi mna eyami yayi
yayi-12 eyalumdala iyi-15 eyalumncinci 8 how much ngathi 35 hayi 35 kodwa ayisakhumbula total Okay. uma sinhlanza nobathathu Yes. kwangathi yaba 35 35. ngababaza lokho ngase ngikhumbula omunye ngibona ifile lakhe egoli Yes. nayo 35,000 ngiyasaba ngiyomtshela kanjani lo Sathi sayihleka thina bayo hayi noba nguye lowo. so ke uma sesithola ukuthi ekuhloleni kwethu all along into ehluphayo wena inyoka and then abantwana laba inyoka ikhona Yebo. nabo futhi bahlushwa yiyo le nyoka Bahlutshwa yiyo. ekwelashweni kwakho esibhedlela kuchithekele imali kudalwa ukuthi kunemali eyagangwa udliwa inyoka emzimbeni wakho uma bethi ngeke ulapheke lento ngeke iphume kuwe kungenxa ukuthi lento ingumoya isizathu sokuhlangana kwethu namhlanje nalomndeni akukona ukuzomema abantu bamabeze sizobasiza akukona ukuthi sisemkhankasweni siyakhankasa sifuna abantu esizobasiza kodwa ukuzama ukuveza ukuthi kubukeka kulula ukuthi umuntu angachitha imali engango 1.4 million okanye ke abanye bachitha nangaphezulu kwaleyo babuyile ngiyacabanga abanye bayabo maChina bayibo maDubai for ukuyolashwa uthola ukuthi banalesimo naso Sevela naye Nigeria yes. eNigeria Nalapho ethunywe ndi. uhamba umfaka lo Enkhulu ndikhangela impilo ndiyabona ba akukuhlanga. and angisho ba eNigeria abasebenzi ngeke ngikusho lokho kodwa into engingayisho ukuthi uma ugangelwe imali noma ungaganga u10 rand kwaganga u20 rand umthandazo ngeke ukusiza udokotela ngeke akusiza umjovo ngeke ukusiza kodwa engifuna ukugcizelela kakhulu ngoba abantu bayathanda ukuyilalela into mama bayihlaziye ngeyabo indlela angithi abantu abeze kimi ngizobasiza akuyona into engisho kodwa engikushoyo kakhulu ukuthini abantu abafunde babuyile abantu abafunde ukuthi ubuthakathi bujulile ubuthakathi bunamandla akuyona into elula ukuyilungisa into ekhona nizawukhumbula ukuthi ngathi angikwazi ukunjaja anisebenzi angeke nikwazi ukungibhadala anisebenzi nithetha phela lo mali leyo uma ngabe ekhiphe u70,000 imali egangiwe engasebenzi and ukususa inyoka kuyadura iyophuma ni3 inyoka ezintathu iyophuma phela leyo mali ngoba noma ngathi mhlawumbe ngithi 150 is 450,000 iyophuma phi noma ungathi uthi 35,000 noma ngabe uthi 50,000 iyophuma phi leyo mali leyo ayizophuma ndawo ngaze ngathi uma kunje ake sihlanganeni okungenani silwe nalento siyisusa and noma siyisusile still anubona ngomehluko kwakunjani lapho usukhiphile u70,000 ukuyola nalento mhlambe angazi basaspenda ngaphezulu kwa 30,000 ake ngithi mhlambe 120,000 usukhiphile but still umehluko awukho yeah ayona ifuna ukhole emkhulu otherwise ubaba singakholela kuwayi ngesesijikile ngolhlobo loba yeah kama senze yonke into siqhubile ngoApril ne April yeah hey kwa still kusabhede yabo kwazoba kumohluko ngoNovember andi manje ngifone emkhulu manje ngikhula sotatazela ngoba hey umkhulu akayibona akayiva le pain yabo ngiyafuna ungatatazeli kodwa yabo nje oko kuvela kwala at least la extra income yaphinda yasithemba uba China nokho kontelunga ikhona into elunga yabo manje inyamezela into engenza Mama William umasiqala ngithi mina ikingivakashela ingqondo yokuhlehla akulula ukumsiza umuntu singasebenzisa nina as example kulesimo enisadlula kuso ngeke ngeze ubonga ngathi mhlawumbe umntwana khona into encane akayivusile Ntombazana yaphinda into yenza lapha hayi abantu bayananzeka shame
into lento isikolo saba se-register sanga Oh. and fuwasa ngoku ingathi department iyabaleka wayathi intombi yami andifuna ubanjwa mna kulento and understand indlela kodwa wona umsebenzi ewufumene umsebenzi kunjani nje kunemali ibilento ayifunayo Benta ayifuna. So ubunzima engibhekana nabo la mama ukuthi baningi abantu abafuna ukuza kimi. Baningi abantu abafuna ukunikeza imali. Kodwa engqondweni yabo banokuthi uzawuza kimi umuntu kuvele kuvuleke zonke izinto. Ngeke kwenzeke. So ke umuntu ukuthi kwamele umthwale nje baba ngimthwele angizange ngimflathele futhi ngangikhathazekile ukuthi lo baba uma angakangiflathele le mali engaka ayichithile engaphezulu kwa 100,000 izobe kuyinto engene edrainini. So ke la kwamele umuntu umnikeze counseling ube ume lapha uphinde futhi ulwe nengqondo yakhe. So lokho kuhamba kube nzima kakhulu ngoba ubuthakathi noma ungabe lapha ngoJanuary ezobaba senze into yakhe mhlambe April or May oyobona umehluko ngoNovember. So uMay, June, July, August, September, October, November udlani yini into onayo ekunikeza ithembe lokuthi lento ilungisile ngempela izawulunga ngayikho. So ke into ehamba ngiqeda amandla nje kakhulu ile nto leyo ukuthi akulula ukumsiza umuntu. Ilento bendisitshopa mna enkonzweni the other day disithi umuntu ufuna kanyamezele and ufuna ukumamele i-instructions uba kuthiwa okay akwenzwa A, B and C yama so yenza otherwise awuzoncedakala. So eyona nto endiyifundileyo uba nyamezela and then kukho i-rules esithile ofuneka unantsike ustike kuso ube nenyani otherwise once usuke phaa kuze I believe awunoncedakala. Bendidla ngotsho kutata ndithi tata uthe umkhulu ayizo-magic sesi Nakancane. sufuna kwenzeke i-magic masilinde. Umna ke mkhulu ndingumntu onokholo olude ndingatsho uba ndiyakholelwa entweni ndiyakholelwa awuzokwazi undijika kuloo nto leyo because ndiqale mna ndakholelwa. So ndakwazi ke ukumkhuthaza yena into yoba noba sekutheni tata nyamezela ayizo-magics iza kwenzeka and I know into yoba yonke into iza ngamandla ukwenzela into yoba sitshafe. Ndithi kuye uba mna ngoku kwam ubona akekho omnye umntu onophinda sincede. If asinawuncedakala apha then kuphelile ngathi. That's our only hope into yoba singaze sincedakale siphinde sibe ngabantu because kudala sihamba tata. Apha kweli Rhawuti andiyazi imilambo sivase kuyo mingaphi ntoni Miqolombo yo yena sevelana semiqolombeni Malimpopo kudala sihamba but still akho nto yenzekile. I'm not saying into zabo bezingasebenzi but mhlawumbi besingekafiki kwindawo eright nakumuntu oright othunyelwe kuthi ngamadlozi wethu. But apha mna I had laa nto yoba ndifike lapho ndiyakhona and andizojika and azange ndicinge nakathathu ndithi mhlawumbi uba yho hayi mhlawumbi kuzawuthwana enkonzweni okanye ntoni because kaloku kuzawuthiwa umzalwane uwile nanku ngoku sengapha yazixa into yoba ndixolela ukuwa ngoku because ndifuna ukuzoncedwa. Ngifuna ukuyaphi mama ungibona ungathi ngiyafriza. Uyakhumbula ukuthi sathi uma silwa nale mimoya ngathi wena ungathandazi. Ngiyakhumbula Wena nje vala umlomo wakho. Ngoba ngaso sonke isikhathi uma uthandaza unikeza le mimoya ela ekhaya amandla. Yes mkhulu. So wena ubulo ukuthandaza uzila enza yonke le nto leyo. Ene ngaleso so ke bangamane banithuke kodwa kusizana ukuhlala entweni. Angeke ngithi ebuzalwaneni okanye ngithi kanjani but ake ngithi kusizana ukuhlala entweni engakusizi. Whether kungaba kusesontweni okanye kube sedlozini uhlabe wenze le nto leyo kodwa awuboni umehluko. Kunalokho ufida le mimoya okanye wonda le mimoya ekuhluphekisayo. and eyona nto bendiyiqaphela that's why nami uba ndinyamezele mkhulu uba after uthetha ngokuhlaba nontontoni into endiyiqapheleyo ke ngoku of late ke ngoku njengoba ndiyisiya kwabo bantu into eyenzekayo uba umuntu ukhe wahlaba mhlawumbi masithi uhlaba inkukhu yo Beta kakhulu.
yo phela wona bunenyoka ezo3 so uma ngabe nihlaba kanje inyoka nenyoka iyasutha akufani ukuthi mhlambe ikhaya libe nenyoka eyodwa lapha sikhuluma ngenyoka ezo3 umuntu nomuntu and uma ngabe beningahlolanga nonke nesikhathi esodwa bekuhlola ubaba okanye kuhlole wena still beningene ubone umehluko ngoba inyoka ibizosala lapha ibiza ukuqhubeka yenza umonakalo ngaphakathi kwekhaya. Ma All Nation sesihlehla ngicela nje ukugcizelela nomakhelwana abazobukela kuze kufike lesigaba esokuthi umndeni asiwumemelanga ukuba uzosilekelela ekuheheni abantu. Njoba ningizwa ngisho ukuthi nginayo ingqondo yokuthi ngithi ukushintsha indlela yokusebenza mhlawumbe umuntu okholwayo ezethandazelwe ngaphandle kokuchitha imali yakhe ngoba akulula. Umndeni lona ongibonise ukukholwa ayisinoma ngawubani ongena la kulendlu esihleli kuyo ngenxa ukuthi ngiyazi abantu bahamba nemimoya bahamba nani kodwa ngumndeni osibonise ukukholwa wasibonisa ukubekezela kunzima. Ubaba nomama bayikhipha imali engaphezulu kwa100,000 u70,000 wawugangiwe ungabala ukusuka eCape Town uze eKZN la sisebenzela khona imisebenzi eyinyonka ukuthi imalini iaccommodation salekelelwa yibo angisakhumbula kwakhishwa 15 or 20,000 usihlangabeza 20,000 for abantu abawu5 ngoba nomfana ongathi ubekhona kwakumama amantombazana amathathu kubaba bakhipha u20,000 lo 20,000 kwaku20,000 we accommodation kungeyona imali yokusibhadala futhi nako lokho kwakubuhlungu kithi ukuthi ke mhlambe sicela ukuhlangabezwa ngaleyo ndlela kodwa ke baspenda imali engaphezulu kwe100,000 rand and leyo mali abaspenda kwakungeyona imali yokukhokhela ukwelashwa kwabo. So ke ngiyabezwa abantu abakhala ngama35,000 bakhala ngama40,000 ubaba nomama balahlekelwa imali engange 1.4 million. And noma bengalaphekanga ningabalekelela nani isho ukuthi baqolwa angeke nikusho lokho kodwa igama nenkulumo engifuna nihambe nayo kakhulu ukuthi sibabizela ekhaya basizohlala sizama ukufundisa nina ukuthi ezinye zezifo ngeke zilashwe ngalendlela esijwayele ngeke zilashwe umthandazo ngeke zilashwe imithi ngeke zilashwe imijovo kwamele sithole imbangela eyokugula and noma ngabe umuntu egeziwe la ufike kube buhlungu khona ubunzima buyoqhubeka bukhona uthothi lo muntu lo udinga ukubekezela mhlawumbe 6 months ubani umuntu ongabekezela 6 months uba umuntu ufuna ubona umehluko ngemva kweviki esegezile akusoze kwenzeka lokho nakubaba William akuzange kwenzeke lokho wazi wabona umehluko mhlawumbe ngemva kweinyanga ezisithupha. So ke lokho kuhamba kumqeda amandla ukuthi okay umuntu uzawugeza namhlanje kule viki ezayo usefuna ukubona umehluko kanti izinto zakhe ziyolunga after 3 months after 6 months and noma ngamtshela iqiniso umuntu uthi lento esiyilungisa namhlanje mhlawumbe awuzubona umehluko in the next 3 months anikufuni lokho. So ke ingakho umuntu uzawungena la aphuma ngena la aphuma ngena la aphuma ngena la aphume. So ke ngisase ku meeting la ingqondweni yami ukuthi kwangathi lokhu kuyongifakela istress kakhulu kuyongifakela umthwalo kakhulu ngaphezulu kwamahlombe ngiyohamba ngikhuthale kakhulu kubantu abayikhuthalelayo inkonzo ngoba labo ukholo bayaliqonda ukholo lokubekezela banalo ngaphandle ukukhipha imali. Kunzima kakhulu ukusiza umuntu ofakwe inyoka. Ungawukhalela u35,000 ngiyazi akuyona imali ongayithola lula. Ungawukhalela u40,000 ngiyazi akuyona imali ongayithola lula. Kodwa nginomndeni la ospende ngaphezulu kwe1.4 million mina bengiloku ngibiza 1.2 million ngaphezulu kwe1.4 million bangabona lutho. Base ke beza la ekhaya akho nesenti esayitholile and futhi asisizoli ngalokho. Asilimele ndawo ngalokho. Basikhokhele sofa ngokubekezela kwabo basikhokhele sofa ngokuphakamela inkonzo ukube sababiza imali ngaba basizakalanga ngoba bebozoyithatha phi leyo mali leyo. So ke siyacela ke nina enihamba nathi ngemfundiso zala ekhaya ukuthi sizimisela ukunifundisa kwangathi ningayigodla imali yenu ibe ngakini nisifunde kuqala ukuthi kahle kahle la ekhaya umuntu ulashwa kanjani kahle kahle ubuthakathi buyinto enjani. Cabanga uthatha imali yomuntu oxakekile ube wazi kahle ukuthi lo muntu akazosizakala namhlanje uyosizakala mhlambe after isikhathi eside. So ke kunganjani siqale sifundane kuqala ukuthi kahle kahle ubuthakathi awubulungisi ngo3 days awubulungisi ngo4 days. Umama sikhuluma nani abambonile esontweni uvele walimala esontweni unyawo lucishela lenza njani lasenyendo
Why elimala? Abantu abaloyal elikhaya bayazi ukuba umuntu onokholo kakhulu uyena. So ke basebenza ukuthi asibulale lo ukuze ke lo mndeni uzosala uwodwa. So ke siyacela nina eningasiqondi, nina eningayiqondi impilo uba nikezani indlebe. Lulani indlebe, akulula ukunisiza, akulula ukunelapha. Siyabonga kakhulu ngendlebe yenu ukuthi nikwazile ukubukela kwaze kwaba la. Sibonga kakhulu Baba Williams ukuba nizivakashele sizoba nani. Aphakathi kulekhaya angifaki umuntu la. Hayi. Angifaki umuntu la kodwa kayi ngithe wena. Ungathonjisa amathambo. Akube ukuthi ngempela vele kulandwa isibusiso. Umama hayi ungazufaka umuntu idolo lakho lingaze. Sibonga kakhulu Mama Williams. Hey mina ngibabiza Williams ke mina so ngolunye usuku manizwa ngithi Williams ngibukazi kahle ukuthi abakwa William mhlambe ke ngikhumbula uma Williams ke kangazi kodwa ke sibonge ke kumama ukulimala kwakho onyaweni kwabe ngisho esontweni ukuthi asibiyoze ukhulu ekade kuza kulolu nyawo kunaloko esikubonile esontweni kukhulu sibonga udokotela ngizobonga i-medical team yami kakhulu yo yazi ngela xesha ndidibile ndibe ndiphethe umntana yazi mkhulu iyona nto ingadamini kusobambe kungalungi bendithuke kakhulu ndiphethe umntana kanto so ndiqonda mama ndimse kumama akho uqalisa ukukhala bekade lala but esiphambi kwespeaker ndicinga uba inoba le noise yespeaker yamothusa mandimse caba ndikhritshwe yiblanket ke ngawa but uwele phezu kwami yena umntana ngaphezu kweblanket mna ndawa ndakwazi ukuphakama ndibone sekugcwele nje phezu kwami ngabantu abazondinceda umama usu wabe sefika namabhandage udoctor wabe sefika wandibhandage ngokukhawuleza emveni koko bebendijonga njani yonke loo nto leyo bathi mandiyojonga ndiye esibhedlela uphuma kwam nasesibhedlela khaye babhelive uba wenzakele nini ndithi ndenzakele class 11 bathi ukhona uzayo ngoku ndithi bathi yo unokholo ndithi bendingenawushiya inkonzo endiye kuyo ngenxa yomlenze ofuna ndingabikho senkonzweni bekufanele uba ndiyigqibile inkonzo then ndihoyele into so nangesuku elandelayo up until the last day umama usu everyday nodoctor bayandiqhuba nange-wheelchair ayondicheka into yoba ndirayithi na acheke nepressure neswekile yonke into endiphetheke kakuhle kakhulu lokhu ungakunaki angijabulisile lawo mazwi lawo lokhu nje lokhu into encane ngumnikelo wethu for uba sikwazi ukusuza impilo unomkhumbana nabe nawo mabenjani